Para configurar el sonido del sistema de comunicación, desde la pantalla principal vamos a Configuración, Sonido. Acá se despliega esta pantalla donde vamos a poder elegir la voz de salida de verbalización del sistema. Vamos a poder probar esa verbalización. En este caso yo tengo esta voz seleccionada, Sabina. Podemos subir o bajar el volumen y también podemos cambiar la velocidad a la que se reproduce esa verbalización o esa voz. Otra de las opciones es tildar esta opción que dice pronunciar tecla del teclado virtual al seleccionarla, es decir que cuando estemos usando el teclado virtual y seleccionemos la letra A, se va a pronunciar esa letra y así con todas. Otra opción es verbalizar el texto de los botones al presionarlos, es decir, los botones como de salida, menú, volver, se van a verbalizar si tenemos esta opción tildada. Y por último, tenemos la opción de pronunciar los pictogramas al momento de seleccionarlos. Es decir, que cada vez que nosotros presionemos un pictograma, se va a verbalizar. Y estas son las configuraciones de sonido.